Salut, salut tout le monde! Ofet, mo ti pe gagn mari problem, koumadir, pandan sa debi liver la, parski to kone, mo res enn tipe Curepipe laba, mo fer extra fre. Me extra, extra fre, pa sa fre, koumadir, ki bann lezot dimoun konn fre la, to kone twa. Me la, mo ti pe gagn enn tipe tik-tike pou rant anba delo, tousala. Mo bengne mwa, me avek boukou difikilte, to konpran, parski mo pena sofaz, parski mo pena pano soler, tousala, mo pena tousala, mwa. Aster la, difisil pou bengn dan lamok, tousala, anfin, boukou difikilte. La, mo kamarad, li enn antrepreneuse. Li fer enn savon, apel savon ble. Mo montre twa. Ala li la, savon ble. Pa savon ble lav linz, la, pa ble sa. Se avek lafarinn de ble ki li fer sa. Li gagn sa ti reset la lot pei, li koumans fer sa dan Moris. Savon ble. Ofet, sa savon la, to servi li, to wash, wash partou ar twa. Se pa to wash dan tou ti kwin la, mo explik twa ki fer. Wash partou, ant to ledwa, partou. Parski kan to fini fer sa, pandan 6 mwa, to pa bizin bengne. Mo'nn sey sa, e pou zordi, to pe get mwa koumsa la, mo pa'nn bengne la. Non, la, mo koumsa mem, mo'nn sorti e mo linz, to lav to linz avek sa, enn sel kou to lav, to pa bizin relav ankor pandan 6 mwa. Zis 6 mwa selman, hein, parski apre, lerla li pou koumans santi loder, tousala. Me pandan 6 mwa, mo lav mo seve enn sel kou, depi sa lepok mo'nn lav mo seve la, enn sel kou mo'nn lave, donk mo pa gaspiy okenn shanpwin, mo pa depans kas pou shanpwin, mo pa depans kas pou delo, anfin, mo depans enn sel fwa, apre mo pa depans ankor. Mo pa al, mo pa kone depi kan mo pa'nn al dan saldebin. Pa'nn alim lalimier, donk mo pa pe gaspiy kouran, nanye. Ofet sa, me li pa fer ke savon, li. Li fer osi verni, mo montre twa. Verni ble. Ofet, verni ble la, seki li fer, touzour avek sa ti lafarinn de ble, to met li lor to zong, li pa enn verni zel, to met li lor to zong trankil koumsa, li reste pandan 6 mwa, li pa dekoke, li pa fer to zong kase, okontrer to zong bien healthy avek sa. Alor, biensir, apre 6 mwa, li fini, to bizin aste lot, parski kanmem, to pa kapav fer prodwi infini non pli. Apre, to ena osi le pegn ble, touzour avek sa ti lafarinn de ble. Sa pegn la, to kapav fer bann partaz sa avek sa. Me sa pegn la, li res zoli zoli, ledan pa kase, nanye, enn pegn solid. Mo pa kone ki ena lafarinn de ble la, me solid, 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 solid. E tousala parski avek momem, parski mo ti kamarad, li dir mwa, li dir mwa, parski li trouv mwa, koumadir, mo market pe fonksione, mo bann prodwi pe fonksione. E la, li dir mwa, vinn koz sa prodwi la avek zot. Si zot interese, zot fer mwa kone, e get la, la, pandan 6 mwa, zot trankil. E la, zot relave ankor, imazine ou, to aste enn prodwi, hein? Zis pandan 1 an, to kapav servi zis de, mari to, se li pa ser, nanye. 6 mwa, 6 mwa. Lerla to pa gaspiy, kouma to pa gaspiy, nanye, ki to panse, hein? Me fer mwa kone, avoy mwa enn ti mesaz inbox, tousala, la mo kapav dir li, mo kamarad antrepreneuse. Ale, ok? Savon ble. Ok, pa bliye, pa ble, hein? Du blé, savon ble. Ale.